إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من النار ومن أحوال أهل النار. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا ووفقنا للعمل بما علمنا. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم اجعل القرآن الكريم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم علمنا من القرآن ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته وتدبره والعمل به آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم اجعل القرآن الكريم نبراسا لنا في هذه الحياة الدنيا واجعله اللهم شافعا لنا عندك يوم القيامة وسائقا لنا إلى جناتك جنات النعيم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ثم أما بعد، أيها الإخوة والأخوات في الله، أحييكم بتحية الإسلام، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. D pẽgda d soaba Wẽnde n pʋʋsda barka la d kõta sõngre leb n kõta gũudum n kõta t'a paasd kãndgre la a paasd vẽenem la a paasd tabendgo lislaamda dĩinã zugu n leb n kota Wẽnnaam t'a zãagdo ne d yõ-yã wẽnga la a zãagdo ne tʋʋm wẽnsã kõbg fãa gilli wa d sẽn kot Wẽnnaam t'a reegd tuubgu la a yaafd zũnuub namba. Wẽnnaam sẽn kãndg ned ninga yẽ soab la kãndgd hakɩɩka tɩ Wẽnnaam sã n kãndg yɛmba t'a bãnga soaba Wẽnde la a bãng Wẽnnaam dĩinã bũmb pa le tõe n menemsa soaba Wẽnnaam sẽn kãndga wã poorẽ ye. Wẽnnaam sẽn menems ned ning me n pa kãndga soaba a yɩta menemda tɩ bũmb pa tõe n kãndga soaba Wẽnnaam sẽn menemsa wã poorẽ ye. D kõ yaa sɩda n tabl d sũyẽ wã ne hakɩɩka tɩ Wẽnda yen-tãag la soab sẽn yaa sɩda leb n yaa Wẽnda yen-tãag la soab sẽn tũud n telge tɩ Wẽnd me yaa ye a pa tar paga a pa tar biiga a pa tar lagm n taaga. Le kõ yaa sɩda n tabl d sũyẽ wã ne hakɩɩka tɩ zug soaba Mohamad sallallahu alayhi wa sallam yaa Wẽnnaam yɛmba n yaa tʋm-tʋʋma tɩ d kot pʋʋsg la tɩdgd n kõ tɩ nabiyaamã Mohamad sallallahu alayhi wa sallam ne a zak rẽmba la a sahaabsã fãa gilli la ned woo ned fãa sẽn kõ nabiyaamã sɩda n pʋga ne manegr n na n tall n kẽng dĩinã rolb daare. A yella woto fãa poorẽ d pʋʋsda zãma wã fãa sẽn yaa d ma-bi-rapa la d ma-bi-pʋgse ne lislaangã pʋʋsgo. Wẽnna tɩlgd la a yolsdo la Wẽnna kell n paasd fãa gilla barka. La rɩla Wẽnnaam leb n maana yɩdlem n kõdo. Tɩ leb n seg taab rũndã tɩ yaa tẽne daare, tɩ yaa Ramadaana kiuugã ra sẽn pisi la a wai, tɩ yaa nabiyaamã hijra yʋʋm 345 yʋʋmde, tɩ d na n le karem alqur'ana tafsɩɩrã sẽn yaa Suratul Araf. La d kota d soaba Wẽnde tɩ Wẽnna kõd fãa karengã yel-sõmde, la Wẽnna nafdao ned sẽn na n wʋma. Wẽnna zĩnigd laafɩ la yikd laafɩ. Mikame tɩ zaamẽ wã ne Wẽnnaam sõngre d karema Suratul Araf n tɩ teke aya 194, tɩ rũndã Wẽnd sakr poorẽ d na n yika aya 95. La n na n kell n karemame n kẽng aya 194, inchallah. Aywa, la d mabiigã sẽn da mi n karemdẽ wã, Sheikh Osman Wedraoogo, bãmb pa be yam n dũnda ye, ne sẽn mik tɩ yaa b ma b pʋgẽ yãag n pa tar laafɩ n be log tol yiri, tɩ d na n naag taab n kos Wẽnnaam tɩ Wẽnna kõ pʋgẽ yãangã laafɩ, Wẽnna kõ bãad nambã fãa gill laafɩ, Wẽnna yʋls n kõd fãa gilli. Rɩla Sheikh Mahmoud Wedraoogo, bãmb n na n karem aya namba tɩ d kelge Wẽnnaam sakr poore. Aywa, n yaool n wa kẽ a tafsɩɩrã pʋgẽ. إذن فليتفضل الشيخ محمود بإذن الله سبحانه وتعالى مباركا مسددا. نعم. هذا وفاة ولا مريض؟ لا، أثبت أنها مريضة. وفاة حالة. Tõnd yem tɩ pʋgẽ yãngã yaa sẽn pa tar laafɩ la kibar waame tɩ Wẽnnaam bʋʋb bʋʋdɔ tɩ lebga yõor yell mosã. Yella yaa Wẽnnaam bʋʋdɔ, Wẽnna yaafba, Wẽnna yolsba, Wẽnna maneg b rãng taoore. Naam, la bas. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واختار موسى قومه 70 رجلا لميقاتنا، فلما أخذتهم الرجفة قال رب لو شئت أهلكتهم من قبل وإياي، أتهلكنا بما فعل السفهاء منا، إن هي إلا فتنتك تضل بها من تشاء وتهدي من تشاء، أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين. واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إنا هدنا إليك. قال عذابي أصيب به من أشاء ورحمتي وسعت كل شيء، فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون، الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم. فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا الذي له ملك السماوات والأرض، لا إله إلا هو يحيي ويميت. فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون. ومن قوم موسى أمة يهدون بالحق وبه يعدلون. وقطعناهم 12 أسباطا أمما وأوحينا إلى موسى إذ استسقاه قومه أن اضرب بعصاك الحجر فانبجست منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم. وظللنا عليهم الغمام وأنزلنا عليهم المن والسلوى. كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. وإذ قيل لهم اسكنوا هذه القرية وكلوا منها حيث شئتم وقولوا حطة وادخلوا الباب سجدا نغفر لكم خطيئاتكم سنزيد المحسنين. فبدل الذين ظلموا منهم قولا غير الذي قيل لهم فأرسلنا عليهم رجزا من السماء بما كانوا يظلمون. Aywa rɩla ayar ninga d sẽn na n waa zugu d rũndã darsã yal soaba Wẽnnaam sẽn yeele واختار موسى قومه 70 رجلا لميقاتنا فلما أخذتهم الرجفة قال رب لو شئت أهلكتهم من قبل وإياي أتهلكنا بما فعل السفهاء منا إن هي إلا فتنتك تضل بها من تشاء وتهدي من تشاء أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين. إلا وإنم خير وتوا أيوة كتيا أنبي موسى يلي أنبي موسى نزموا كتيا بامبا يلي لا وإنم هم كنت فينم كينغ تاورم باهدون. زمان wa itfa karma men ya Nabi Musa alayhi salam wankat ninga a wal lebron wa a zama wa ninge wẽnnaam sẽn kõ walsã poorẽ wals ninsi wẽnnaam sẽn gʋls taoorata a pʋgẽ wã wa mik tɩ zama wã me yaa neb sẽn paam n tudgi n bas sorã n tʋg n kẽ lulla tũub pʋgẽ t'a Musa lob walsã aywa la a na sũurã yiki t'a maana nebã waazu tɩ waazu wa kẽba tɩ b tuubi la Wẽnnaam yeelame t'a pa na n deeg b tuubga ye sã n pa wa mikame tɩ b kʋʋ taaba bõ tɩ tʋʋmda sɩd na n tʋm yẽ poorẽ mosã la Wẽnnaam na n yaool mosã n deeg b tuubgo aywa tɩ wilgdã mosã tɩ yella sẽn wa n maaga mosã a Musa gẽega sẽn wa n sa wa a Musa lebg n dɩka walsã mosã wals ninsi Wẽnnaam sẽn gʋls taoorata a pʋgẽ wã a lebg n dɩka walsã bõ d yaa wilgame tɩ walsã me a sẽn wa n na n lob walsã kawame la Wẽnd boyame tɩ pa wala yaa gʋlsmã n yẽes ye kɩtame tɩ b yem t'a sẽn wa lebg n dɩk walsã yaa wa rɩka walsã n leb n tõgem taaba tɩ lebga wa sẽn na n suudi idan almuhim walsã lebg n dɩkame mikame tɩ walsã pʋgẽ me gʋlsem ning sẽn gʋls be wã gʋlsmã fãa yaa vẽenega tɩ Wẽnnaam wilg mosã tɩ gʋlsmã sẽn gʋlsa yaa kãndgre leb n yaa yolsgo ne neb nins sẽn zoet b wẽnda tɩ gom-kãngã n yɩ zaamã wã Wẽnnaam sakr poore. La zĩ-kãngã mosã Wẽnd yetɩ واختار موسى قومه. Wẽnnaam kõta vẽenem ka t'a Musa, a nabi Musa, a tũusame sẽn yi a nebã pʋgẽ, sẽn yi a zãma wã pʋgẽ, سبعين رجلا, rap 60, rap 60 la Musa tũus yã sẽn yi a zãma wã pʋgẽ. Zĩ-kãngã mosã واختار موسى قومه. القوم هنا قومه منصوب، لكنه منصوب بنزع الخافض، لأن التقدير واختار موسى من قومه، واختار موسى من قومه. A Musa tũusame sẽn yi a nebã pʋgẽ, bad a nebã sõora yaa wʋsgo, la ãmba b kẽeb sõor wʋsgã pʋgẽ n tũus sõor sẽn yaa wãna. Wẽnnaam wilga tɩ سبعين رجلا, n tũusi rap 60 la Musa tũus yã. La ya bõe yĩnga? لميقاتنا, yaa Wẽnnaam n kõb sɛka, Wẽnnaam n kõb sɛka n dat Musa tũusa nebã pʋgẽ nin-tɩrs 60 tɩ b tũ ya Musa n tʋg n seg Wẽnde ila لميقاتنا. Bõ la woto wilgda mosã tɩ yaa Wẽnnaam meng n sagla Musa عليه السلام t'a tũus ne 60 wã tɩ b wa kelge Wẽnnaam nengẽ, wa kelge koɛɛg sẽn be. Yella yella yaa woto, yaa wa n kɩt mosã t'a Musa sɩd na n tũusi ne 60 wã. Yaa rẽ kɩt mo tɩ ne 60 wã yaa tũusg meng menga bad nebã yẽ sõora yẽ d pa mi b sõorẽ yẽ ye, la yaa neb tusa pʋgẽ mosã yaa sẽn na n kẽ n tũus ne 60 a mi sɩ yaa tũusg meng meng tɩ wʋda mosã tɩ ne 60 wã mosã yaa Bani Israel bãmb me nin-tɩrsã, bãmb me nin-tɩrsɛ neb yaa b zut rɛmba bãne bãmb la b sẽn tũusã tɩ yaa Wẽnnaam Wẽnd n sagla nabi Musa عليه السلام t'a tũus b rɛmba tɩ b naaga nabi Musa n wa kelg Wẽnnaam koeese. Bon, zĩ-kãngã mosã, aywa, sẽn na n tʋg n seg Wẽnda, bad yaa zĩig la b yãk ye wɛ, yaa zĩig ninga Wẽnnaam sẽn gom ne nabi Musa wã tɩ yaa tãnga tɩ boond tɩ جبل الطور, جبل الطور, طور سيناء, Sina tãnga. Yaa zĩ-kãngã la Wẽnnaam leb n sagla Musa عليه السلام, aywa, t'a wã ne a zãma wã be yaa ne 60 wã, aywa, n wa kelge Wẽnnaam sẽn na n wilg bũmb ninga. Yɩla zĩ-kãngã mosã tafsɩɩra bãngdbã kõ koeeska wa neb 60 tũusg sẽn na n kẽng n tʋg n kelg Wẽnnaam koeesã yaa wa sabab bʋgã mosã, yaa sabab bʋgã yĩnga n kɩt tɩ b yeela Musa t'a yãk ne 60 tɩ b wa seg n kelg Wẽnnaam koeesã, kɩtame tɩ koeesã taa wa a naase. Bãngdbã sẽn wini koa tɩ koɛɛgã yembra yeele tɩ Wẽnnaam sẽn yeel woto wã yaa Taʋrata gafa Wẽnd sẽn kõ a nabi Musa wã, bad Wẽnnaam kõola walsã tɩ yaa Taʋrata gafa la rɩlla. Taʋrata gafa me la d fãa sẽn mi t'a yaa gaf bedre, a yaa gaf bedre, aywa, sã n pa wala Alqur'ana Wẽnd sẽn sik n kõ a nabi Muhammad صلى الله عليه وسلم, yẽ n yɩ Taurat. Sã n pa dɩ gaf nam ne sẽn sik tɩ loogã fãa gilli sẽn yɩ Taurat ka be. Taurat yaa gaf bedre, a leb n tigma Wẽnnaam sẽri sẽn na n kõ Bani Israɛl dẽmba. Bõ yãmb la sẽn leb n bãngme yaa tɩ Taurata gafã a wa vugri, pa wala Alqur'ana sẽn wa bil-bilfu bil-bilfu, sʋʋra sʋʋra, aya aya n wa tʋg n sa wa ye yʋʋm 43. Taurata pa yɩ woto ye, Taurata wa vugri. Wẽnnaam gʋlsa Taurata a gilla fãa n dɩk n kõ a nabi Musa vugri tɩ yaa wala yaa yel-kãsenga tɩ sẽn bɩ a pʋgẽ wã me yaa sẽri la sẽn bɩ a pʋgẽ wã sẽri wã me bɩ sẽn yaa halaalɛ, bɩ sẽn yaa haram, bɩ sẽn sagl tɩ b tʋm, bɩ sẽn gɩdg tɩ b basɛ, tɩ fãa naag taab n sig vugri a mi tɩ sɩd yaa yel-bedre. Yaa rẽ kɩt mos tɩ Wẽnnaam yeela Musa mosã yãk ne 60 fo zãma wã pʋgẽ mosã tɩ b wa Wẽnnaam neng mosã n wa rɩk alkaoola, n wa rɩk alkao ne Wẽnde tɩ b na n tʋma ne Taurata, bad yaa neb tɩ b mib kɔa bad gafa sẽn wa vugr woto wã b tõeme tɩ bãmb pa tõe ye. Sãn da bil-bilf me sã ka ye n sig vugr woto n kõ tõndo n dɩk zɩɩb n dog tõnd vugri, tõnd pa tõe ye. Tɩ Wẽnnaam yeela Musa t'a yãk ne 60 wã sẽn yaa zut rɛmba. La sẽn yaa bani Israɛl dẽmba ne bãmb me nin-gĩinã tɩ b wa n wa rɩk alkaool Wẽnnaam taoorɛ tɩ b na n gada taoorata n tʋm ne taoorata. Ba yãmb lame nebã tara taoor dẽmb wa taoor dẽmbã sã n sak yella yaa poorẽ dẽmbã na n pʋgame wa. Donc tɩ yaa sabab kãngã mosã n kɩtɛ tɩ b sagla Musa t'a tũus ne 60 wã, aywa, n tʋg n dɩk alkaool ne Wẽnnaam. Woto yaa koɛɛg yembre bãngdbã sẽn yeele. Bon, koɛɛg sẽn paasda yiib soaba yeelame tɩ ã yaa b sẽn tũ lullã, b sẽn tũ lullã, aywa, d fãa la sẽn yã lullã me tũubã sẽn wa ne yɛl ninga hal n tɩ sek meng tɩ b na n kʋ taaba tɩ Wẽnnaam yaool mosã n yaaf-ba la baa ne rẽ fãa Wẽnnaam leb n sagla a Musa tɩ b yãk ne 60 sẽn pa naag lullã tũub pʋgẽ tɩ b wa Wẽnnaam nengẽ n wa yõk Wẽnnaam sayga la b kos Wẽnnaam yaafa ne sẽn yaa bãmba poorẽ dɛm n tũ lullã. Bad yãmb tõe n pa tũ lullã ye la yãmb me ra beeb n yaa taoor dɛm wɛ maan wãn tɩ yãmb pa tʋm y tʋʋma, yãmb pa tũ lullã ye la yãmb bas y poorẽ dɛmã tɩ b tũ lullã, yãmb me pa tʋm y tʋʋm koa. La rẽ kɩt mosã tɩ be tɩ zutã rẽmba, aywa, b yãk ne 60 tɩ b wa Wẽnnaam taoorɛ n wa maan wãna n wa padme la b kos Wẽnnaam yaafa tɩ pa na n le paasa buudi. Yã wã me yaa koɛɛga to sẽn wa ne 60 wa tũusgo. Koɛɛg sẽn paasda a tãab n soaba yaa sẽn yeele tɩ bani Israɛl dẽmba, aywa, b sẽn yi Misra wã n kẽ Sɩɩna vʋɩgẽ wã mosã, aywa, tɩ Wẽnnaam data mosã bad bãmba la Wẽnnaam dĩinã zãma wankat kãnga. Bala wankat kãnga me neb sẽn da yaa dĩin zãma n da yaa ne Wẽnnaam dĩinã yaa bani Israɛl dẽmba tɩ Wẽnnaam yeelb mosã tɩ b wa sɛka zĩigẽ wa kos bãmb me sẽn dat bũmb ninga. Bad bãmb me yaa zãma wa, bãmb me yaa zãma, aywa, n sõmb n dat yɛl Wẽnnaam sẽn na n maan n kõba tɩ paam n zã Wẽnnaam dĩinã tɩ Wẽnnaam kõ b zĩiga tɩ b naag taab n wa be wa wilg bãmb sẽn data tɩ Wẽnnaam na reeg b kosgo, Wẽnnaam na maan b sẽn data n kõba tɩ paam n zã Wẽnnaam dĩinã la b teel Wẽnnaam dĩinã la b zẽk Wẽnnaam dĩinã tɩ yaa kosgã yĩnga gɩ tɩ b yãk zĩig n kõba tɩ b wa be n wa kose tɩ b sã n kose kosgã sã n manegɛ Wẽnnaam deegda b kosgo. Wãnda me yaa wala sababa a tãab n soaba bãngdbã sãnda sẽn yeele tɩ yaa woto sabab yĩng n kɩtɛ tɩ be tɩ b wa sɛka zĩigẽ b ne 60 wã. Koɛɛg sẽn paasda naas mosã yaa sẽn yeele tɩ la tɩ mikame tɩ annabi Harun alayhi salam a maana kaalem bad tao tɩ b na n pa kẽng sɛka woto wã t'a annabi Harun maana kaalem la mikame tɩ annabi Harun sẽn na n maan kaalmã yaa wala a kẽnga zĩigẽ, aywa, tɩ ned pa naaga be tɩ Wẽnnaam tʋg n deega yõoda zĩ-kãnga tɩ bani Israɛl dãmbã yeele t'a nabi Musa mi a Harun kʋʋba tĩiri a kẽema wɛ tɩ yaa nabi Musa mi kʋʋba tĩiri bad ya wat n da kõ vẽenem ka a nabi Musa ne a Haruna b yaa maa yembaa ye la yaa Wẽnnaam n naan ned fãa ne alhaale mikame tɩ b yiibã b alhaala pa yembre. A Musa yaa nin-kɛgenga ned me sũur sẽn yik tao-tao pa ne la a nabi Haruna yẽ yaa nin-bʋgsgɔ, a yaa nin-bʋgsgɔ kɩta mos tɩ bani Israɛl dẽmbã b ra kɩllame n nonga Harun yẽ zĩigẽ la b nong n yɩɩd kɔa bad yẽ sẽn yaa bʋgsga yaa bõ a pa tõe n mooga nif-sõma n gom ne nebã kɔa yẽ gomda bʋg-bʋgɛ la sẽn yaa Musa pa woto wɛ la rẽ kɩt mosã t'a sẽn wa n maan kaalmã mosã bãmb getame tɩ nin-bʋgsga la sẽn looga la n bas tõnd mosã ne nin-kɛgenga b pa ne mosã bɩ tɩ yaa b yɛgd n gomdame tɩ yaa Musa mi a Harun kʋʋba tĩiri maa a kaalmã tĩiri pa ne tɩ Wẽnnaam tɩ sã n yaa woto yãk ne 60 tɩ b wa tɩ b wilg b yella sẽn yaa soaba sɩd yaa Musa mi a Harun kaalmã tĩiri bɩ yaa Wẽnnaam kolg bal sẽn wa bõ yã wã me yaa koɛɛg sẽn yeele. Donc wãnda fãa yaa koeese d sẽn na n yã tafsɩr nambã pʋgẽ b sẽn wilgdi واختار موسى قومه 70 رجلا لميقاتنا ميقات مهلا سكا. نعم، إذا يمت ميقات لاجبين دقوقا أتوي من يوان كاتة واحد لبن توني زيغا. Ka wa mosã yaa zĩig ning Wẽnnaam sẽn yãk n wilg tɩ b wa be yĩm la tãngã zĩiga, tãng ning me Wẽnnaam sẽn gom ne a Musa zĩig ninga, yaa be la Wẽnnaam sagla a Musa t'a wã ne zãma wã be ne 60 wa t'a wã ne beene. Idan sabab ning me sẽn kɩ tɩ b na n yãk ne 60 la sẽn togs woto wã la yaa wa sẽn yeela bãngdbã koeesã pa tɩ log n yek taab fas ye. La d sã n ges koeesã naasã pʋgẽ, koɛɛg ning sẽn pẽ ne tabendg n yɩɩda yaa koɛɛg ning sẽn yeele tɩ yaa sẽn na n tʋg n kos Wẽnnaam yaafa ne b nebã sẽn tũ lulla. Yẽ la koɛɛg sẽn pẽ n yɩɩda. Koɛɛg sẽn pẽnd b n pẽ n yɩɩd yaa sẽn yeele tɩ yaa sẽn na n tʋg n dɩk alkaool ne Wẽnnaam tɩ b na n tʋma ne taoorata. Yaa rẽ kɩt mosã tɩ d sã n na n ges mosã koeesã pʋgẽ, mosã koeesã yiibã n tar pãng n yɩɩda na n tʋg n dɩk alkaool ne Wẽnde tɩ b na n tʋma ne taoorata, la b leb n tʋg n kos Wẽnnaam yaafa ne bãmba poorẽ nebã sẽn tũ lulla. Koe bãmba b yiibã n tar pãng n yɩɩda. Idan sẽn wa n yaa soab mosã, Wẽnnaam yẽ kõ tõnd kibara tɩ Wẽnnaam yeele واختار موسى قومه 70 رجلا لميقاتنا. Sɩd yɩyame a Musa sɩd kẽe nebã pʋgẽ mosã n yãk ne 60 tɩ b sɩd na n kẽngẽ zĩig ning Wẽnnaam sẽn kõ b sɛkã, b sɩd na n kẽnga zĩ-kãnga. La maana wãn mosã mikame tɩ b n kẽng beene wã pa na n tʋg n dʋk bãan koa, pa na n dʋk bãan ye. Bõe maane Wẽnnaam tɩ wãna فلما أخذتهم الرجفة, tẽn-gãngã rimsgã sẽn wa n paamba, tẽn-gãngã rimsgã sẽn wa n paamba, wilgame tɩ b sẽn kẽng be wa tẽngã tʋg n dĩmsa neba Bani Israɛl ne 60 wa wɛ tẽngã tʋg n dĩmsa neba zĩig ning b sẽn kẽngã ka mosã sʋk la maana wãn tɩ tẽngã wã yimsd neba, maana wãn yaa tɩ tẽngã wa tʋg n dimsd neba kɩta mosã. Aywa, yaa wa sẽn yeela b yaa neb sẽn maana wãna yaa neb sẽn yaa sũ-keelem dẽmba, maa yaa neb zʋgd sẽn pa sõma ye tɩ ba da yeelame mosã tɩ b tʋg n ta zĩig n be wã sɛka zĩig n mosã. A Musa la sẽn gomd ne Wẽnda la tɩ Wẽnnaam me gomd ne a Musa la wa n tʋg n ta zĩig wã. A Musa yeela ne 60 wã bɩ kolka tɩ b na n tʋg n goma ne Wẽnnaam lame wa t'a Musa loog mosã n basba la a loog mosã n tʋg n dʋ tãngã zugu pa ne mosã bɩ a Musa sẽn dʋ tãngã zugu b wa n ne sawadgo sawad sablega sẽn tar lut tãngã pa ne mosã bɩ wakat kãng mosã la goamã sẽn na n gom ne a Musa t'a Musa lebg mosã na n wa togsa nebã Wẽnnaam sẽn yeel koɛɛg ninga la b yeela Musa ya fo f yembd n kẽng la al n wʋm fo kẽnga ya al n wʋm Wẽnnaam goama fo kẽng tɩ Wẽnnaam yeel tõnd la sẽn pa d pa wʋm d pa yã, tõnd pa wʋm Wẽnnaam goama d pa yã Wẽnde d la tõnd pa na n kõ fo sɩdɛ fo pa wat n bas tõnd ka la f loog n tʋg n dʋ tãngã wã yaa ka tɩ Wẽnd yeel woto. أرنا الله جهرة. Fo sã n dat tɩ tõnd kõ sɩd tɩ Wẽnnaam sɩd goma ne fo, wilg tõnd Wẽnnaam tɩ d yã. Fo sã n wilg tõnd Wẽnnaam tɩ d yã Wẽnde, Wẽnnaam tõe n goma ne tõnd wɛ. D sã n yã Wẽnnaam vẽeneg yaa ask yẽ le yaa togsg la yẽ pa togsg wɛ pa ne mosã bɩ rɩla fo sẽn wa n yas ka tɩ Wẽnnaam yetɩ woto wã tõnd pa kõt sɩdɛ sã n pa fo wilga tõnd Wẽnnaam tɩ d yã tõnd sa tɩ d zĩiga zãrame wɛ n wa sɛka zĩig n me n pa na n yẽ Wẽnde wilg tõnd Wẽnnaam tɩ d yã la d yaool n kõ sɩda tɩ fo sɩd goma ne Wẽnnaam mi tɩ bãmba yaa neb n pa tar zʋgd wɛ ge b nabiyaamã meng ra pa kõ sɩda yãmb pa ne mosã bɩ yikɩta mosã tɩ tẽngã na n dims neba pa ne mosã bɩ tẽngã sẽn dims nebã mosã koɛɛg waam tɩ b fãa kiime koɛɛgã yembrã yem tɩ b fãa kiim tɩ koɛɛgã yembrã yeele tɩ b pa ki b sobame b fãa sobame bade baa tɩ b sã n kiime ad b lebg n vʋʋgbame b lebg n vʋʋgbame b kũumã poorẽ maa tɩ b sobame tɩ Wẽnnaam lebg n vʋʋgba b sẽn soba poorẽ. Almuhim, tẽngã rimsa neba, tẽngã rimsa neba yaa mosã tɩ Wẽnnaam na n lebs mosã n vʋʋgba pa ne. Idan la tẽngã sẽn wa n dims nebã mosã b sẽn maane bade pa rɩk zʋg-sõng wɛ b pa rɩk zʋg-sõngo aywa b pa le tall bõe maag n menga la sik n meng ye woto kɩ tɩ Wẽnnaam na n kɩ tẽngã rĩms neba.